Mais xa jamaat tabligh o na ko a wure ni mani, sere be nta wure to na ko a gen kebe. A ni ga ti dawa gumu. Hari Soninkara e ga ti katini bogu dawa bito sikki, bito ɲeri, tannaxate bito. Ke ɲa ni dawa gumu. Xonna a labante ɲa ko me da na wase jambe de beri. Mais xa komo ku soro ku be ni ga yere noku, i ga kefi dawa gumu wala tablighi ke. Tablighi be gi maxa do tablighi be ga Pakistan, a do Afghanistan inta bana. An ga ɲini fo bure be kebe do kille ke gade Muhammad Ilyas. A gari kille ke ti, a gi ɲangal hala be a do sunna gari soxi ke ŋa nti gemme sunna ŋa kabante ŋa na haramunte ŋa ni, i ga sigi ken golle kam. Muhammad Ilyas, i ta ga Fatiya, Fatiya mpalle, i ri bulu miside ɲaana ko sunnu dun kon condon tappe ŋa kebe, misiden do xabura inte me ɲini. Xabura ŋa jonŋa, o nti miside nta ko no, miside ŋa tonŋa, o nti ja, o feni, o nti ta, i xirni après na ri. Fadal. Idan ke ɲa ni, comme misiden do fe ŋa, misiden do xabura inti me ɲini, xabura ŋa jonŋa so nta miside taganno, miside ŋa tonŋa nta xabura taganno, i kun xa xere ke, kebe do kille ke gari, a fa misiden noxo ɲa. Ganta ɲa, a xigari kebe ko, nke di terinka, o ku muro kefi, madam tel dawa, sere be goro ku deferi, jazahullah khairan, Ustaz Muhammad Yahya Diallo, a ando ku sobini do ke ŋa, gillo gamro kille ke, o di foti xibare. Ganta ɲa, an ga ni kawanun terinkan fini filiya kam, tawhidur rububiyya wa zuhud. Tawhidur rububiyya, a do zuhdi, kun, in ka on ko, sere su ke terenkana, a di kitaban ɲini wurdo ke ya bade. Bo ku soro ku be ni ga na gara no ko dina ke lingoye. O na maxa simananti kebe ga Afghanistan, kebe ga Pakistan, o na kite mutuna do ko na ke de do jumene. O jumena ken kara ma parce que kullo lingoya kara ka fori no.